Pab nuav mas dlu xi mas tsis txawj dlu, nchuav tag. Cov nuav mas cov kws nyuam qhuav pib ua tsev, ua nab xwb cov na. Hnub no tuaj ua nrug niag kwv ua tsev, niag kwv dlu xi mas no ces tib pab tsis txawj dlu xi mas, tib pab tsis paub hlo li hab. Cov nuav mas mus ua Suav zug mas Suav nyiam heev cov nuav. Yog leej twg toob kas kas mas kos ces cov no tuaj heev li na. Kas mas kos cov no tuaj heev ua li os kas mas kos na. Nej hnub tas no puas sab nej thiab? Los, tsis sab li puas yog? Tsis sab tab hlov nplaig zog thiab puas yog? Sab nws kuv taw dlub tag, khau kuj tsis tsau, xi mas tus kuv taw tag li. Kuv ces huam nab xaj kuv nyob nraum nuav saib puab ua kuv xaj puab xwb na, koj puab mas qhov muag dlub nciab rau kuv xwb. Yus tuaj pab luag na yus tseem yog tus tuaj es xaj puab xwb. Tsev no kuj tsis luj ntau thiab tsev no, yog 12 qhus 6 mev, 12 qhus 6 na lub tsev no na. Ua ke xi ces xaj li na lub tsev no. Tsev no ces tsa ncej no ces muab ncej ua ntseg tag ces tam sim no tab tom los tsa ncej no. Txiv ntxawm no. Tag kis lwm hnub ces mam li tau los mus nchuav kham na. Ntxiv ob hnub ntxiv mas kuv khov khov mas mam li nchuav kham na. Tam no kuj tag lawm tshuav ob tug tom no xwb. Ntxwv qhov hab mas ntawm koj ntxwv qhov kuas sab zog mas. Lub tsev no yog niag kwv lub xwb tsis hais li hov txaj muag puab heev. Tab tom nchuav lub no. Ces kuv muab niag ntsuas ntawm no los ntsuas na, seb puas ntseg rau. No ces ntsuas no, yog tias lub dej no nws ncaj li no ces yog tus ncej no nws ntseg lawm no. Lub dej no tsis ncaj no ces, lub dej tsis ncaj na. Rub pem tag. Nqus pem koj me ntsis. Ua me ntsis hab. Koj mus txhuj tau, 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 tau. Thib ntsuas dej ces ntsuas no. Tam sim no ces yog ntsuas xi mas rau na. Coj nej mus ntsuas tus pem no saib puas ntse os. Es thaum twg nws ntse li no lawm no ces yog lub dej nyob ncaj li nruab nrab no ces tau na. Lub dej ncaj li no na. Li no ces nws thiaj li yuav tau, lub dej ncaj no. Sab pem no kuj yam. Lub dej ncaj li no ces siv tau na. Tseem ceeb mas ntsuas ces yog mej tau tus no los ntsuas ces yooj yim. Yog me ntsis. Tau zog na. Ces tab tom Nchuav no. Laub tag nrho koj rau. Yog kuv tag nrho koj. Ib hnub, txog ob hnub rau. Ob hnub kuv nchuav kuv tag nrho mas. Nchuav kuv tag nrho. Nchuav kuv tag nrho seev ko. Xi mas mas tsis txhawj li. Qhov twg? Qhov hov, tus xyoob hov. Li no na, ib niag li no xwb ne. Coj nej los saib li no xwb na, cia ib hnub tuaj nchuav qhaum tuaj nrog ua saum mas rov qab thaij nej saib na lub tsev no thiaj tau zoo nkauj li cas.